aka kantu nakabantu bavuga ngo urabona ngo mwamiza mu kanwa ngo igihugu cy'u Rwanda ngo mwamiza mu kanwa ngo ntabindi mukora ngo atari iby'u Rwanda cengera ndabishure mu majambo avunaguye fast Rabaroki Son Excellence Ndayishimiye never avuze ijambo direct abatoye kandi usanga yatwitse cyane gusumba ibintu byose akora. Raba bapeti hari umpeta horagira ibintu byo gutiyoza Son Excellence nyine bimwe twanka ngo neva ngo mwijuru murabe ibintu ingene ahora batwika ni murabe mbaya haga igihe avuze ijambo ingene bose baciye batarukirako bararonka content. Aba bantu rero bavuga ivyo ngo mwamiza mu kanwa gihugu cy'u Rwanda jengera ndababwire yuko mwebwe ubwo nta bwenge mufise. Ikintu citwa content buri gihugu cyose kiba gifise citwa content. Ushobora kubona content utari umuntu ubona ushobora kubona content ntabwo aburi umu content creator. Uno munsi rero nshaka tuyage ku tuntu tubiri twonyene. Hari abantu muhora mubona tuza ngaha tukavuga tu defend igihugu tugirane bamwe mukibaza ngo twebwe ngo tuba tuvugira ngo umugambwe wa CNDD-FDD ibiki nibiki ariko ndaza kubaha umuco mugumane nanje gato n'umwanya muto muraze ko natevye n'umwanya mutoyi ndaza kubasigura kubaha umuco w'impamvu twe duhora tuvugira igihugu umwe mukabifata umengo ni CNDD-FDD kubera ariyo iri ku butegetsi. Okay, ikindi naco nza kubabwira ndaza kubabwira kuri ikintu ca genocide ikintu ca genocide yabereye mu Rwanda. Mu bisanzwe reka mpere kuri ico nyene wanashima. Mu bisanzwe abantu benshi baragwa mu bintu batazi. Abantu benshi barisanga bariko barakora ibintu batazi intandaro yavyo. Ugerageje kubiraba neza genocide yabereye mu gihugu cy'u Rwanda ihimbarizwa abatutsi gusa bishwe urumva ariko abahutu nta kibazo urumva umengo nta na kimwe umengo n'amahoro menshi pe umengo urumva nta kibazo cigeze kihaba. Rero nshaka ndabamenyeshe yuko igihugu cy'u Rwanda nico gihugu cyazanye cyatanguye ibi bintu vy'amoko vyo kugabura abantu ngo uyu n'umuhutu ngo uyu n'umututsi ibintu nk'ivyo igihugu cy'u Rwanda niyo vyaje bizanana. Rero ico kintu ca genocide baragerageje cyane kugisigura buri muntu wese kugira yumva gahinda n'umubabaro agira umubabaro w'ukumengo umututsi yarahohotewe ariko mumenye yuko n'abahutu baragize ibibazo benshi cyane. Ico kintu ca genocide carahitanye n'abahutu benshi cyane kandi ivyo bintu mubimenye mubitahure mubihereza agaciro. Rero u Rwanda jusqu'à maintenant ruriko ruragwana rushaka kwinziza iyo migera mu bindi bihugu kandi rumaze imyaka myinshi cyane kuva genocide iba rumaze imyaka myinshi cyane rugwanirana niyo migera yo kugwana kugira mu Burundi baje kuri uyo murindi Kongo baje muri iyo systeme muri iyo circuit Tanzania baje muri yo circuit Uganda ije muri yo circuit ariko vyaranse kuko burya Imana nawe navuga ati Imana niyo ipanga ibintu Imana yonyene niyo ivuga ati ibi bintu reka habibe. Burya murize mubona guys ahantu hariko harabera intambara burya Imana ibibizi kuko abantu muri ijya umengo ni eshek Imana niho yishurira abantu. Rero abantu ntimuzobone ngo ko biragenda kuko ari bihugu jusqu'à maintenant bikiri mu vy'intambara kuva kera ariko n'ibindi bihugu bitazi ngene intambara zibaho. Nk'ubu par exemple muri Suisse mu gihugu ca Suisse nico gihugu cyonyine atanabasoda n'abapolisi babayo ntibigera babayo nta kibazo na kimwe nta ntambara yigera ibayo kandi ari ico gihugu gikora amafaranga y'isi yose. Rero mumenye yuko rero u Rwanda rurara rurota rubona ibindi bihugu biriko bihimbaza ico kintu bita genocide iryo zina ryitwa genocide. Burya mu Rwanda jusqu'à maintenant n'umwana muto muto nk'aba bana twe tuvyara abana biwacu bakura bazi iryo jambo genocide ariko mu Burundi twebwe n'abana benshi batazi iki kintu c'amoko ngo umuhutu n'umututsi. Edaheru ubu niho bariko baravyumva buke buke kubera intambara kibera muri Kongo n'ivyo bintu bica bizamwe baca babitambagizamwo ngo bariko barondera ngo abantu bakoze genocide ngo mu Rwanda ariko bakarondera kandi abantu bakoze genocide ku batutsi bonyene.
ico sindakirandire ko cyane turayaga muri commentaire ndaraba ivyumviro vyanyu ariko mu bisanzwe mumenye ko igihugu cy'u Rwanda gifite indoto yo kubona buri bihugu byose bihana urubibe biriko birahimbaza yo bibyibuka uyu munsi wa genocide yabaye mu gihugu cy'u Rwanda aho bavuga ko yahitanye abatutsi ariko n'abahutu benshi barahone kabisa ko icitwa genocide iri mu kintu nimba bana wibuka nukubera iri mu kintu cyahitanye abantu benshi cyane yani niyo ntambara yahitanye abantu benshi cyane. Okay, reka ndababwira rero abantu benshi muramuna bambaza mu commentaire ngo kumengo nguru kuvugira ngo CNDD-FDD ngo kumengo nguri kuvugira umugambwe no muramaze ko naje namba mu mwambaro wa CNDD-FDD. Umviriza ndababwira ikintu kimwe, umugambwe wa CNDD-FDD abantu barawukunda, benshi barawukunda kubera iki, kandi si mu Burundi gusa no muri Tanzania barawukunda no muri Kongo barawukunda. Buri mugambwe wese ukundwa bivanye n'amateka wari kugiye urakora. Nagira ndasubire ndabibutse ko mu Burundi inkoho zari zuzuye mu bene gihugu, ariko kuvaho CNDD-FDD irakora umukwabo muribuka yuko bamwe babibonye n'imbwa zaraja gusaka zigasaka mu mazu zikamotereza ukazazerekana insinya ati ngaha bakaca bimba bakayikurayo. Barakoze isekeza ryo gutuza icitwa ikigwanisha amasasu inkoho, kuko kera mu ntambara abantu benshi bari bafite inkoho, umuntu wese wazawumva ati inkoho akacaja kwikoresha ivyo yishakiye. Abantu benshi bari bafise inkoho, ariko CNDD-FDD yaragikuye ico kintu. Muribuka neza ko kera ufashe umusuma, ndibaza muribuka ku ntwaro ya Domitien Ndayizeye, ufashe igisuma wacu cica ryari itegeko, ariko CNDD yaravyansa ati no, kirazira kwica umuntu ngo nuko ngo umufasha kwivye. Oya, nuwishe nibamwica, urumva, kuko umwishe urumva uri kuragabanya, ufise mission yo kugabanya abantu. Reka ujye yapfuye uyo wundi reka ahabwe ibindi bihano, ariko ntiyicwe ntapfe, kuko ari n'abantu babashaka kwiyahura akavuga ati reka ngende mitanye n'undi ko naje baca banyica, reka naje ngene nishe. Urumva niyo solution. Okay, iyindi solution, umugambwe wa CNDD-FDD impamvu abantu benshi bawukunda, CNDD-FDD n'umugambwe wagarukanye amahoro n'umutekano mu gihugu cy'u Burundi. Amasasu, abarundi bamaze imyaka myinshi atamasasu bumva kabisa, bamaze igihe pe batumva icitwa urusasu. Rero ivyo se tubikesha CNDD-FDD nuwo mugambwe weretse abene gihugu ko bashobora kuvyara ku buntu. Urabona ivyo vyose, urumva je ndondaguye ivyo bintu. Kandi ikindi naco CNDD-FDD niwo mugambwe wahagaze bugabo, n'umugambwe wahagaze bwuma. Urafata ingingo uravuga ati kirazira ko abantu bose banka igihugu baca bicisha mu zindi nzira ngo bafate igihugu. Ko kera muri bukaneza yuko gato yazavuma igihugu cafashwe, gato yazavumva ngo igihugu ngo cagizene, gato yazavumva ngo igihugu cagizene, ariko CNDD ravuga ati no, ibi bintu ntibibaho, nishobora kuvyemera ka duhindura ibintu. Niyo mpamvu ari abantu benshi ubona basanzwe usanga bariko batuka Uburundi, batyoza Uburundi kwera amamisyo bari bafise benshi yabataye ku amazi vyaranse ko bipasa. Rero nuko umugambwe ico benshi bawukundira, turabanyamugambwe dukunda igihugu, twe tubonye igihugu kiriko kigana kwiterambere turashigikira, tukavuga ati nukuri nibirambe uku nivyamu uku nibimeruku. Imana ahubwo nikomeze ihezagira, kubera abarundi twararushe no kwama mu njyane, mu ntambara, kwama mu kubaho ata mahoro tugira, twararushe pe. Ariko jusqu'à maintenant turaryama tugasinzira, buri murundi wese ngaho uramubwira ati wewe bimeze gute, kubwira ati je ndaryama nkasinzira. Abantu ntibakija kurara irondo, abantu ntibakiryama ngo naryamye ngo nibagiye kugara ngo baranyiba canke ngo baranyica. No, na mahoro menshi kabisa nuko ico kintu 24 heures nihera bataramufata. Okay, akandi kantu rero nagomba kuherezako, aka kantu nakabantu bavuga ngo urabona ngo mwamiza mu kanwa ngo igihugu cy'u Rwanda, ngo mwamiza mu kanwa ngo nabindi mukora ngo atari ivy'u Rwanda. Cengera ndabishure mu majambo avunaguye fast. Rabaroki Son Excellence Ndayishimiye never avuze ijambo direct abatoye, kandi usanga yatwitse cyane gusumba ibintu byose akora.
raba bapeti hari umpeta ahora agira ibintu byo gutyoza son excellence nyine bimwe twanka ngo neva ngo mwijuru murabe ibintu ingene ahora batwika ni murabe mbaya haga igihe avuze ijambo ingene bose baciye batarukira ko bararonka content. Aba bantu rero bavuga ivyo ngo mwamiza mu kantu gihugu cy'u Rwanda jengera ndababwire yuko mwebwe ubwo nta bwenge mufise. Ikintu citwa content buri gihugu cyose kiba gifise citwa content. Ushobora kubona content utari umuntu ubona ushobora kubona content ntabwo aburi umu content creator uburi njavye uburi kijuju mu bindi. Rero je ndatwenda tangazwa n'abantu uzawumva ngo wamiza ngo muvuga u Rwanda ngo ntabindi mwabonye ngo vyo vuga ngo atari u Rwanda ngo ntabindi mwogira ngo kunuku wereva ngo ibintu vyinshi n'abanyarwanda bonyene batavuze Burundi batavuze batahengereye ijambo atari son excellence avuze barondera ijambo nyene iteka yavuze barondera ijambo intumwa ya president yavuze barondera content meme na BBC gahuza ya BBC gahuza ndamaze kona yuko irafise mengisha mijya iri mu Rwanda nyene deja urumva bose bagwana barondera content y'igihugu cy'u Burundi. Rero ivyo twe nitubigaya je ndazi yuko ari amahoro menshi ndazi neza yuko umuntu abona content akavuga ati ikintu ndagikorereko nukuri uyu muntu nawe nabari abari mu createur. Rero ivyo bintu binahagarare kuza ngaho mu mwana kamenyo muvuga ngo ibiki nibiki je buyamba ndiko je ndanabagwiza n'ubusa peje mbona umengo nta nubwenge mufise. Abandi bakwe gushima vuga ati abantu ko baguma baturondera amakuru baturenderera ibintu hirya nino binagezwe ibaze nkubi intambara ya iri kibera muri Kongo intambara ya Kongo iriko iravugwa no mu bindi bihugu ni Buraya n'amakungu niyo bahanze amaso amukacu uvuga ngo fyete ngo urumva ngo muguma muvuga ngo ivyo vyonyene ahubwo nta nubwenge mubwira.